Zeidah an kan zohter? Cabuai bak an chiah le cabuai ah ti kha bih uh ṭha tein zoh un ti le cabuai ti in chiahmi kha kan zoh duahmah le pin lei ah kan vai tlak ṭhan. Zei thla nan hmuh an ti le zeihmanh kan hmu lo kan ti kan hmu reng lo cu paka nih an chiahmi ti kha kan bih le zeihmanh kan hmu lo. Cun khitele ah cabuai in van tlar le microscope an chia. Bih u microscope khin kheng chung ti kha bih u an ti le kan bih ciami kheng bak kha microscope microscope tangah an va ṭhial le an van kan bihter cu hitin kan van bih le kan mit sawsawh i kan hmuh lomi ti bak ah khan ti chungah hin ṭhah bantuk hrik bantuk insect bacteria pu bantuk tur tam tak an cawl sup ko. Khan sa uan pa nih doctor pa nih nan hmu ko lo maw? Oh. Tutan ah hin hi ka ah thlacheu dengmang nan um la. I ralring u. Inn le ti hi hi ti zoh ah a thiang tukmi a lo nain a chung hi very dirty. Full of bacteria. Nan din bak ahcun nan chung an tlik hna lai i a thih hna nan thi la. Cucaah khi ka khin bel lianpi in titha an in chiahpiak hna. Boiled water khin an chiah. Khi lawnglawng ding u, culo ahcun nan thi sual la an ti. Ani hnu ka lung a pem ka pian thang hnu ah minung hi ti a leng i kan i zoh ahcun miding, mifel, mi ṭha te kan lo nain Pathian hmaan piong a simi Bible ca i kan van i zoh bak ahcun zeihmanh kan rak si lo. Kan rak thu tuk. Caan tu zan caan ah hin a thiang ṭhut in ṭhu hlah u. Khamh nan co rih lo ahcun a ding ṭhut in ṭhu hlah u. Nai palh tuk la. Pathian nih minung zei bantuk dah lehkhan hna lo tiah cun ka ṭha, ka ding, ka fel ti ai hmumi zeitik hmanh ah Pathian nih a tong bal hna lo. An chung zongah an hung duh bal lo. Zeitindah nai hmuh? How do you see yourself? Zeitindah nangmah te hi nai hmuh? Nangmah te nai hmuhnak ahcun I'm good enough. Ka za tuk nan ti la. Nain Bible ah Pathian nih a kan hmuh ning fiang tein a langhter cu. Pathian nih cun minung hi cungin pei a kan zoh cu. Cucaah cun nangmah le nangmah nai hmuhmi hi important a biapimi a si lo. A biapi bikmi cu Pathian nih zeitindah a ka hmuh ti hi a biapi le Pathian hmuh ning bak in nai hmuh ahcun na sual naa chir la le Jesuh panh loin na um lai lo. Na panh bak ko la. Kan dam lo ahcun sibawi sinah pei kan kal cu. Kha cucaah cun Bible nih zeitindah misual khamh a co rih lomi hi a kan hmuh timi kan zoh hna la. Bible ca ai kenmi nan um pa maw? Nan Bible ca van thlir bik u. E kan uar tuk hna ah. He ai ken lomi zong kha nan ngaihchia bak hlah u. Bible nan thiam tuk bia a si kho men. Asilole a ken awk nan neih lo zong a si kho men. Cun saza za ṭhio cu carel hmang le a rel te ko sok la nan ti le nan ka rin ca a si kho men. Ai ken zong ṭha nan i ken lo zong le a poi lo thachia din i la hlah u. Hi zat nan i ken hmanh hi kai lawm tak kan uar tuk hna. Hna zo hmanh u. Minung hi Pathian nih zeitindah kan hmuh? Salm, Salm chungah cun vancung kin Pathian nih minung hi a van zoh hna a ti cu. Vancung to Pathian a van kan zoh tawn cu. Cu Pathian nih cun a van kan hmuh ning kha Bible ah hin a kan ṭial piak. Le a pakhatnak ah Job kan van rel hmanh la. Job a ngan 14 a hme pakhat in pali tiang keimah lawng nih ka rel la le palinak belte nan ka zulh la pakhat pahnih pathum keimah lawng nih ka rel la palinak ah nan ka zulh te la mu. Nu hrinmi minung paoh cu a chan a tawi i harnak in a khat. Pangpar bangin a hung par i a uai ṭhan ko. Minung cu harnak kan kan khat. Kan van no lio, duh kan nun lio, kan ngakchiat lio ahcun pangpar bantuk kan vang si nain kan kum a vang upa le duh kan lung ti lo. American ka rat i ka hmuh i ka duh lo cemmi pakhat cu America nan fale pawl nih hin tar hi an kan fih cu. An kan rem lo cu. Atu zong ka tu le nih hin ka tongh hna hmanh an duh lo. An lungvang fim ka an kan rem ti lo. Le zei ruangah tar cu zoh kan chia cang cu. Kei hna cu ka van a ṭha le 70 le kum nga ka phan nain ka ha a beuh rih lo. Atu hi ka khu fak le hlah sehlaw ka tlangval ngai bik khi ka lo. Cu bu zongah ka tu le ca cun tar bantuk ka lo le pangpar bantuk in kan uai cang le zei te in kan rel ti lo. Hlan lio i ai dawh tuk kan timi Wa Wa Win Sui Khintan Nu kan timi te hna hmanh kha Kawlram ah hin chawnh awk hmanh an tlak ti lo. Pangpar bang an uai cio ko. Nannih zong atu i Sazalian te hna hi nan pastor Reverend Abraham te hna hi an va upa te la atu cu hi an i lek tuk hi mu. Pum lingleng teten, ṭhia nawn teten. Nan rau la lo nan nih zong pangpar bang an nan uai te la le kul nawn ten dawh nan um te la cu. Minung cu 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 kan si. Kan chan chung zong harnak na khat a ti cu. Vawlei cung mi hi aw harnak a tong lo an um lo. Siangpahrang te chung zong an tong, president zong an tong, prime minister zong an tong, mi, mirum zong an tong, sifak zong kan tong. Harnak tong lo kan um lo. Pathian bia nih timi cu a dik zungzal. Cun a van peh, cu bantuk mi cung ah cun maw a ti cu. Na mit na chia i nangmah le biaceihnak ah na luhpi. Hangkazulu cu bantukin a thiang lomi minung chung cun a thiangmi zeihmanh a chuak kho bal lai lo. Kanmah minung chung cun zeitik hmanh ah vancung chiah tlak i a thiangmi zeitik hmanh ah fa hrin khawh a si lo. Chuah khawh zong a si lo. Zeitindah Pathian nih a kan hmuh? Minung paohpaoh cu ti a kan hmuh tikah hin unclean, nan thiang lo ti si ko. You are unclean. Pathian hmai ah minung hi kan thiang bak lo. Kanmah cang ah cu thiang ngai dawh kan ruah cu. Sual lo ah dawh kan rel cu. Tarpa pakhat an khua zong ka chim la lo, a min zong ka chim la lo. Crusade kan tuahnak ai pum kho lo le ka va leng hna le zanriah ka hrawng hna le ka hal. Ka pa, na upa tuk cang le nang cu crusade na ngai kho ti lo. Kum 80 si cang cu. Thi law vancung na kai la maw? Ka ti. A ka zoh le pa ṭhio ka kai ko la a ti. Zei ruang ah dah na kai la? Ka ti le kei cu aw mi ṭha hiar te ka si le Pathian hi ka duh cik cu a ti cu. Amah le mah bak ka dawh mi ṭha hiar te ka si le Pathian hi ka duh tuk cu a ti cu. Ka huat ca zong si lo. Ka nehsawh zong si lo. Na kai la lo. Caan ka neih lo tuk cang ka ti. Na kai la lo. A mit aa vai mah lo. Zei ruang ah ti ahcun Pathian nih hin ahohmanh a sual lomi an um lo. Miding pakhat hmanh an um lo ti mi ṭha hiar te nai ti cah na palh. Cun Pathian duh paoh hi van kainak a si lo. Ka pa, Jesuh Khrih na neih lo ahcun, Khrih chung i na um lo ahcun na kai la lo. Noah lawng na thei ko lo maw? Thei e, buanchukcho kong na thei maw? Thei. Buanchukcho lio ah khamhnak a comi minung pariat lawng an si. Lawng chung a ummi lawng, lawng leng a ummi an thi dih. Noah lawng nih a hmuhsakmi cu Jesuh a si. Khamhnak lawng. Khrih chung an um lo ahcun aw a tlaumi na si. Hohmanh miding an um lo ti caan hell ah na tla la. Cucaah cun mu ka pa atu pumh na si cang le ka kal la. Thla van cam na ih lai ah Pathian zaṭhio nih hell na tla la a ka ti van ti na thinhung hlah. Cucaah cun Jesuh Khrih lo cun vancung kainak um lo a ka ti. Jesuh nih lam le biatak le nunnak ka si. Keimah lo cun ahohmanh Pa sin an phan bal la lo timi na theih tawn le aw Jesuh nangmah lo vun van ka phan la lo nangmah kan herh. Ka bawi le ka khamh kan fuh van ti aw ka van cam bak la ka van cam bak la ti a cam tak le cam tak lo ka hngal lo. Cu pa zong cu a mawh lo. Zei ruangah? Philippine i Bible sianginn kan rak kai lio hrawng ah hin vei hi rak tam tuk cu Thlantlang peng hrawng ah hin Jubilee tuah hi tam tuk cu Jubilee hi a rak tam tuk kan um lo kara he tiah khua kim nih an tuah. Cuka khua zong cu Jubilee rak tuahnak aw kan khua ah mi ṭha cem hi roca kan pek la an ti le cu tarpa cu Kan khua chung i miṭha cem, miding cem, mifel cem an ti le miṭha roca, miṭha pa timi roca an rak pek cu hell ah an thlak deng cu. Nanmah khua teh ka ding ai timi an um rih maw? Ka fa hi a ding te hlah, ka va a ding te lai ci. Pathian nih minung paohpaoh cu hohmanh a thiangmi an um lo. Miding pakhat hmanh an um lo. Cucu Pathian nih a kan hmuh ning a si. Luka ngan 18 nan rel lengmang ko lo maw? Nikhat cu minung pahnih biakinn bak ah thlacam ah an lut. Biakinn thlacam ah kan lut cung, nan lut cio, kan lut cio. A lutmi lakah pakhat cu Pharisee a si. Pakhat cu publican, ngunkhuai khawl a si. Ngunkhuai khawl cu Farasi mi pawl nih an nautat tuk hna. Miding lo, misual, Jentail mi bantuk, uico bantuk an ruah hna. Ram zuartu, phun zuartu an chiah hna. Farasi cu an i uat u. Thla an cam veve, Jesuh chimmi bak a si. Farasi pa nih zeitindah thla cam? Maw Bawipa, kei cu midang bantuk in mi lihchim ka si lo, mifir zong ka si lo, nu, nu, nupa sualnak zong a tuahmi ka si lo, hakkaumi zong ka si lo caah nangmah hi kan lawmh, a ti cu. Cun kei cu, a ti cu, zarhkhat ah veihnih lengmang rawl ka ul, cheuhra cheukhat zong kan pek, cucaah Bawipa kai lawm tu, ei ti cu. Ai lak ai lak le amah um te ummi ngunkhuai khawl pa ka ei bu le khipa bantuk ka si lo ca zongah kan lawmh fo ei ti cu. Pathian a thei lomi piangthar lomi nu pawl um hna selaw amen an hei ti piak la cu. A zei nem mam. Khati khan a cam. Khatiang lawng rel ahcun a ce nan ti la. A tanglei nan van rel ahcun ngunkhuai khawl pa cu cung hmanh a zoh ngam lo. A ṭak an ai cu maw Pathian kei misual cungah zaangfahnak ngei ko a ti. A thlacam a tawi te. Ngun ngunkhuai khawl pa nih cun Pathian hmanh a zoh ngam lo. Kei misual cungah zaangfahnak ngei ko a ti. Jesuh bak nih chim ko kha. Farasi pa si lo in ngunkhuai khawltu pa kha sual ngaihthiamnak he inn ah a ṭi. Hi biakinn ah zeizat dah nan chungkhar nan rat tawn? Sual ngaihthiamnak he nan inn nan lawi bal maw? A lawi lomi nan um rih maw? Sual ngaihthiam na si cang maw? Miṭha ma nai rel? Na ṭang nai chum bal maw ve kan tal? Na kut na thlir bal maw? Na khuk nai bil bal maw? Na van a sang bal maw? Miding ah ai ruah cu Farasi pa nih ka sual lo, ka fir lo, nu sualnak ka tuah lo, lih ka chim lo. Amah le mah pi ai hngal lo cu. Cu ruangah a lakan thlacam, a lakan Pathian a bia. Ngunkhuai khawltu pa cu, Maw Pathian, kei misual cungah zaangfahnak ngei ko, a ti cu. Zaangfahnak ti cu mu dantat awk ka tlak ko nain ka tat hlah aw, ka zaangfah ko a ti le Pathian cu mi zaangfah hmang si kaw ka sual ti ai hngal i Bawipa a panhmi paoh cu a zaangfah zungzal hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zaangfah na si cang maw? Ngaihthiam na co cang maw? Ha, pakhatnak. Cun pahnihnak, Job a ngan 15, a hme 14. Keimah lawng ka rel lai. Minung cu zeidah a si i a thian khawh lai cu? Nu hrinmi fa cu zeidah a si i a din khawh lai cu? Job 14 he ai lo dengmang. Pathian nih a mithiang hna hmanh kha a zum hna lo i van hna hmanh kha a hmai ah sual lo an si lo ahcun van ka zul ta u zaangfahnak tein zeitindah fihnung a si i a thu a maan i ṭhatlonak cu ti bangin a dingmi minung chinchin cu a si khawh lai. Nan thiang lo a ti lawng hmanh si lo. Zeiti fihnung a thu a maanmi a ti. Fihnung bak dawh kan si cu. Kanmah kan ruah ning ahcun Fihnung lo ngai ah kan hmu la le vancung ah ka lut la ti nan ruah men ko la. Nan mawh lo. Bible nih cawn bal lo caah, biatak na hngalh bal lo caah, Pathian nih an hmuh ning in ai hmuh bal lo caah a si. Pathian hmuh ning i hmuh ahcun vawlei cung i miding cem kan timi zong khi a hrin ṭhan lo ahcun Khrih thisen nih a sual a thenh lo ahcun fihnung kan si. Vancung chiah tlak kan si lo. Ziah minung nih fihnung cu nan theih cio ko cu te. Zu a thimi a ruak nan tibeli nan hmuh ahcun nan ding duh la maw ka let ta u. Zu thimi nan bel ah tla selaw nan ding duh la maw kha ti kha ding duh la. Kha bantuk ka pei kan si cu kan fih tuk te. Kan fih tuk te. Minung cu kan chung bak ah hin sual a um cang le kan lungthin a thur tuk le Pathian hmuhnak ah hin fih dawh kan nun cu. Ziah fih kan nun ah a kan tlanh ne kan khamh ne nan ti la. Amah muisam keng tein rak sermi nan si le a kan siang fawn lo cu. Khat lei kam ah a kan dawt. Khat lei kam ah hitimi ni vancung chiah ding ahcun fih kan nung tuk le chiah tlak bak kan si lo. Fih ka lung ti na ruat bal maw ve khat te tal. Job Pathian minung bak a si ko. Sihmanhseh harnak a ton tik le hma fak tuk a tuar tikah khan Pathian nih hitin a ka tuarter ti bantuk in a ruah le he tiah a hawi le pathum zong nih dan an tat an ti anih zong nih a ka tat lo a ti a donghnak ahcun Pathian nih ziah hme ti a ka tuah ti chim tikah Pathian nih bia van hal ciammam le Job 38 hin va rel hmanh a leh awk a hngal ti lo. A donghnak ah Job nih Pathian aw theih le Pathian bia theih lengmang tikah cun Bawipa bia theih cu a ṭha tuk cu. Bawipa aw theih cu rak ṭha tuk cu. Zapi nan rat hlan ah khan praise and worship kan fale nih Bawipa aw lawng hi kan damnak a ti le a hmaan tuk cu. Bawipa aw cu van theih a van theih khan Job nih a van lak a lak le van ngai ta hmanh u. Job 42 chungah cun zeitindah Job nih ai ti kan van zoh hmanh la. Job 42 ah. Hna theihnak lawngin nangmah cu ka rak in theih. Sihmanhsehlaw atu cu ka mit in kan hmuh cang. Cucaah keimah le keimah cu kai hua i a ti. Leitip le vutcam lakah ṭhu in kai ngaihchih. Bawipa nih a bia a kan theihtermi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Job nih kai ngaihchih a ti. Hngal lo huai duh paoh i bia ka rak chim ka kai ngaihchih a ti. Job Pathian fa Pathian minung a si ciami hmanh nih biatak ti Pathian aw tam deuh deuh tam deuh deuh a theih cang ahcun a ce hna theihnak lawng in ka rak kan theih. Atu cu ka mit bang in kan hmuh a ti tikah Isaiah bantuk a hmuh khi si lo. A bia a van theih a van theih tik khan a thlarau mit bak nih Pathian a van pemh tikah cun keimah le keimah kai hua tiin a leh hi. Mirang holh ahcun I abhor myself. Keimah le keimah kai fih. Cucaah vutcam lak le leidip lakah ka ṭhu a ti ko. Nai hmu bal maw? Job cu van i hmuh tik a tin um cu. Cu hlan vialte cu a rak i hngal lo cu. Sihmanhseh Pathian kong taktak, Pathian thiannak, Pathian aw a theih tikah cun ka lo bak ko. Keimah le keimah kai fih a ti ko. Nangmah le nangmah nai duh tuk chung paoh cu thlarau nih an tawng cang rih lo. Nan thei ko lo ma? Ka ṭha tuk, ka ding tuk, ka fel tuk. Khap ka herh lo. Nai ti rih ahcun Thiang Thlarau nih an hmel rih lo, an tawng rih lo, an caang rih lo, an hnin rih lo tinak si. Khakha ṭha tein ruat hna sih. Kan van pe rih lah. Kha Job a ngan 25 a hme panga nan dihlak tein ka zul u zaangfahnak tein zoh hmanh. Ai nan ka zul thlu lo. Zoh hmanh a mithmuh ah thlapa hmanh khi a tling lo i arfi hna hmanh khi sual lo an si lo. Zeitluk in dah tholing ceu a simi minung cu a si chinchin lai i cangcel ceu a simi mi fapa cu a si chinchin lai. Zoh ko hmanh u. Hi pei kan si cu. Pathian nih cun minung cu van kan zoh tikah Pathian mit ah hin cangcel bantuk, tholung bantuk bang dawh kan hmuh cu. Cangcel bantuk, tholung bantuk a simi minung chinchin cu zeitindah a si la a ti le. Minung amah mui lo i sermi hi sual nih a van kan tlak hnawh tik i kan chung i sualnak um tikah cun khatlei kam bak ahcun tholung bantuk, cangcel bantuk a ti ko. Tholung le cangcel cu nan theih ko. Ahohmanh nih nan fih hna. Amah belte mi a cheu nih tholung eimi zong an um, cangcel eimi zong an um. Atu lio Tuluk ram le bang cu an mirum pawl nih hin cangvat khi mi an sehter hna le mi thi bak hi an kio le cangvat khi an ei. A mak tuk. Tuluk le bang cu a luar par an kai tuk cang le an ka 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 theih ka ka zum lo. A rak si tak ko. Tuluk ram ah ninga ka va cam. Tawmpal te an kong ka va theih. Zu fano te hna khi a nung bu bakin an ei. Fok khin zu fano te kha an van ceh le an ke te tin an cawl cu an ngawng hin an rek hna le sorsa an van chiah hna le zu fano te cu an ka an van tu ah hin a dihlak te khan an i tu thul la lo cu a lu lei khin an van tu le an ke tete zu ke pahnih nih ka cik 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 ti di a van ti khan an i nuam tuk cu. Minung luar par kai tuk mi cu tholung zong an ei, cangcel zong an ei, zu fano zong an ei. Salian, zu fano cu na ei duh hnga maw? Van i ruat hmanh. A nung bak an dawh nei cun nih cu. Le cu caah cun tholung le cangcel van ti tikah hin fih an nunnak lei kap lawng hin ruat rih hlah, a dang in ka van chim rih la. A taktak ahcun tholung hna khi a kan nih sawh ngai le kan fale nih cun tholung ma kot ti cun hmu bal la lo, an thei la lo, upa deuh nih nan thei la. Tholung khi a ngai ngai ahcun nanmah kanmah hna kan dawh an thian deuh aw, ek lak an tlong sawh lo dawh si cu. Tha te kholh le ṭawl le bang ahcun aw tholung khi ngo pip pep teten pum lil lel teten nanmah pawl kanmah pawl hna ka dawh duh in nun deuh cu. Zei ruang dah tholung le cangcel kan tah ṭhum dih? Pahnihnak a um. An zia. An zia. Tholung le cangcel cu a thiangmi an duh lo. A thurmi lawng an duh. A hnawmmi lawng an duh. A nammi lawng an duh. Minung tampi Pathian kan bia nan ti nain Bible nan duh ṭung lo. Thiang Thlarau cozah nan rel ṭung lo. Korin kuat kha dang an pahnih a hme lei lia. Natural men. Zati pakadi lu kawl holh cu. Nu hin fa men men nih cun thlarau hi cu zeihmanh an rel lo ti ko cu. Thlarau rianṭuannak le thiang thlarau cu zeihmanh ah an rel lo ti cu. Cu ruangah pei reverend pakhat bak nih khua pakhat bak ah phung a chim le atu lio piangthar pawl i holh theih lo an timi te hna cu zeihmanh a si lo. A khaluk lak holh theih lo nak cun ar ek paiper khat a ṭha deuh. Ar ek paiper khat cu nan piat le nan kha chuan nan toih hna ahcun an ṭhang la le a ba zong an lian deuh la. Holh theih lo nih zeihme a kan bawmh hei ti cu. Thlarau rianṭuannak nak capo ah an saih cu. Thiang thlarau ka co ti hna cu nih chuak in an ti cu. Thlarau cu kan chuak an pei kan neih cu an ti cu. Jesuh mali in an pu. Jesuh nih zei ti? Ti hal mi paoh ka sinah ra hna seh. A ti kha Johan 7 37 38 39 rel hmanh u. Ti hal mi paoh ka sinah ra u. Ka sin i rami paoh cu nunnak ti ding hna seh cun an paw chungin tiva nung a luang la. A ti kha. Rivers of living water a luang la a ti kha. Jesuh nih mali kan chim hnga. Jesuh nih zei a ti rih a zultu pawl kha Jerusalem ka ngak ko cunglei in Thiang Thlarau nan cung ka van thlah la ti kha. Cucaah cun tholung le cangcel bantuk a simi minung nih cun Khrihfa ka si ai ti zongah Khrihfa upa a ṭuan zongah pastor a ṭuan zongah Bible taktak a huam la lo. Bible hna zei an rel lo. Cu ruangah pei Kan hnule kan kei na bah te pawl kan hrin ṭhan lio ah cun Halkha peng le Thantlang peng ah hin zeithla kan i el cem hrin ṭhan a herh a herh lo ti le Jesuh a ra la a ra la lo ti kan i el cu. Bible cathar lo man ah Jesuh a ra la ti hi vei 300 le vei 20 reng lo um. Cu hna cu pei a ra la lo an ti cu. Pakhat pa hna nih cun amah chan lio ah ma rel zeithla hong tuah la kan ṭhangcho tuk cang si ei ti caw. Aning hngal khawh ning. Cu cang cun cangcel bantuk tholung bantuk a simi minung nih cun Pathian thawchuah hnawhmi Bible ca zei an rel lo. Minung fimnak thiamnak tu an uar deuh. Thiang Thlarau co zong zeihmanh an rel lo. Vancung zong an buaipi lo. American ram ah hin George Truth an timi pastor minthang tak rak um cu. Voikhat cu a Khrih ufa a Khrihfa upa pa hi pumh a dai thlang pah le khoi va ve ning law a ti. Motor ai mong le lamhlat pi ah Khrihfa upa pa a dum ah a va kal a farm ah. Khrihfa upa pa cu ai lawm ngai. Pastor pa ra hman ka dum a area kan piah la ti le tower a nei le tower chungah a kaipi. Ka dum ka lo ka farm ni chuah lei ah khi ka khin a mu ma aw khi ka tlang tiang khi si. Cun nitlak lei ah khi ka khin a mu ma a sawh piak. E khi tiang ma aw chaklei area cu khi a sawh piak. Aw kan Khrihfabu hna i nanmah bantuk mirum nan um le lo kaupi a ngeimi nan um cu praise the Lord kai lawm tuk a ka ti rua la ti le pastor pa a dawt tuk caah bia bia pakhat in hal ning a ti aw hi vawlei ah hi vialte farm lo kaupi dum kaupi na nei nain Hmm. Cunglei ah innkhan innkhan na ngei maw? A ti daih ko. Khi van ah teh innkhan na ngei maw? A hmaichia. Kha hihi a biapi deuh. Na sin ka rat chan zong hi na lo zoh men a si lo. Nangmah kan dawt tuk le cunglei ah hin hmun nei ve law a ṭha ee. Vawlei cung hmunhma cu an hmun lo. A lawi ta. Jesuh nih zeiti? Johan a ngan 14 chungah nan caah hmun remh awkah ka kal la. Innkhan kan remhpiak hna la ka pa inn ah. Va sila silo kan chim hna hnga lo. Cun ka ra te la le ka umnak hmun ah nan um ve te la. Pumpak cio pumpak cio hin vancung ah atu hin hmun nan nei maw? Vei aw. Tholung le cangcel bantuk nun na ngeih ahcun vancung hmun ka ngei ka ngei lo ti zong na buaipi la lo. Vawlei cung chawdawr le vawlei cung hmun le vawlei cung rian lawng na buaipi la. Thlarau ngeih le ngeih lo zong na buaipi la lo. Nomhnak, eithawtnak, dinthawtnak, tangka tam neih lawng na ruat na uar la. Bia kan hal ta hna lai te lei ṭhum i Lazaruh si man an duh deuh mirum pa si. Nan nan ka let lo. Nan nih lei te Lazaruh si man an duh deuh mirum pa si. Ha? Lazaruh. Nan nih lei te Lazaruh eh. Ka hal hna lai ho paoh nih Lazaruh an ti dih ko. Nain an ka lawng si. Thih hnu ca lawng nan duh. Nun lio ah an duh nemmam lo. Cu ruangah pakhat nu cu ka fanu nang te zei thla na duh deuh? Vei bu nun lio ah mirum pa thih hnu ah Lazaruh hei ti cu. A ngah lo cu te. Rum hi he tlaknak a si lo. Sifah hi van kainak a si lo. Mirum pa ziah hell ah tla. Tholung le cangcel a si pei ai hngalh lo cu. Atu a thuam va ṭha seh. Atu zeitluk in ei thaw hmanh seh. Makot, wom, tholung, cangcel pei si ko cu. Pathian pei hlam lo cu. Thlarau lei thil pei zei rel lo cu. Lazaru khatluk in thinghmui zawtnak a neimi si sifak a si nain Jeim chungah aw sifak mi hna hi zumhnak an rum tawn ti le zumhnak te a rak nei le a thih cangka vancung ah vanmi nih an zuanpinak a si cu. Tuzaan ah Pathian nih hin aw minung cu tholung bantuk cangcel bantuk na kan hmuh caah na si sual maw? Vawlei na tlaihchan tuk maw? Vawlei le cung thil um hna cu tlaihchan hna hlah u. Mit zoh duhnak te hna, taksa hiarnak te hna, minthannak te hna cu a lo zau ding an si. Cucaah cun minung cu Pathian nih tholo cangcel hmuh bak in a kan hmuhmi kan si. Cun rian dang deuh in van kal ta sih. Khan Job in kan van i ṭhial la le Salm chungah Salm 39 a hme panga Bible ca ai kenmi nih kau u nan kau man lo zong le poi lo keimah nih panganak ka van rel rih la. Salm 39 panganak ka nunnak hi zabok can men ah na ser. Nang na mit ah cun ka nun chung hi zei kal lo te bantuk a si ko a ti. Minung hi veikhat thawchem tluk men an si dih taktak ko a ti. Asinain King James le Kawl Bible hi a ṭha tukmi si cu. Kawl Bible hi Judah tan Judson nih a lehmi si le atu ah al chek lengmang tikah vawleicung Bible lehmi lakah a ṭha cem pawl an chiah cang. A dik tuk an timi si. Cu ning ah cun zeitin dah si? Judah tan ding cun Kawl holh theimi tampi an um le ka van chim la. Lu mi di ka lu i a ṭhut a ṭheih do i do do le a nat ṭah tete phit i Lai holh in ka chimh lai zaangfahnak tein ka zul u. Minung cu a sannak bik a phak zongah zeihmanh lo a si. Man at his bad state is nothing ti ko. Minung cu a ṭhat lio cem zongah zeihmanh lo bak a si a ti cu. Pa Lian, na ka theih ko kha kei cu biahal ka hmang kan ti kha. Minung kan ṭhat lio cem hi zeitik lio khi si? Kan ṭhat lio cem. Zeiti ne? Kan i pumh lio na van thiam thulh ko. Kan i pumh lio ahcun vancung kai ding dawh nan lawh pah cio aw. Kan ṭhat lio cem. Minung kan ṭhat lio cem cu bu tipil kan in thlu ka. Tipil nan in thlu ka kan cun thi ning vancung ka kai la ti nan rak ruah cio ko kha. Ka sualnak a thiang dih cang tiah Satan nih a kan thlen le kan i ruah cu. Tipil kan in thluka ruangah cun kan nun hna hi kan vai nemter ngai cu. Tipil in thluka sual le bang cu kan ṭih ngai cu. Cu ruangah dawh kei zong tipil ka in thluka hin mi kan eng tuk le hrin ṭhan lo bu tipil in hrat kan ti cu cho kan kai pah ah tlang sam fung kai khiah le ka hawipa tipil ing ve mi Lian Kim timi kha a thawpet ah ka tuk cu a van i bela zat ṭhio bator a van ka ti kha a van ka pamh cu mu kha na ka sualter manh cang hi ei ti cu a chim duhmi cu ti nih ka sualnak a tlek viar lio nangmah kan pamh ruang ka sual cang hei ti bantuk khi cu minung kan ṭhat lio cem cu tipil kan in lio hna hla kan rep lio hna kan i khawmh lio hna thawhlawm thong riat kan van put i kan van thawh lio hna khi hrawng ah cun kan nih chung cu zeitin he van kai loin kan um hnga ti phun khin nan ṭhu cu chairman nan ṭuan lio hna kan ṭhat lio cem zu kan van i sum ka hna a si lo minung cu zeitluk kan ṭhat zongah tholung le cangcel a simi cu zeite khi kan si lo le pakpalawng an si a ti ko cucaah ka fale ka nau le nan ṭhatnak te hna i rinh lai ci nan felnak te hna i rinh lai ci Pathian hmai ah phorhlaw kan um lo pakpalawng lawng a si pakpalawng lawng te Salm 62 a hme pakua kan van i ṭhial la. Salm 62 a hme pakua cun zeitin dah ti tiah cun keimah lawng rel rih ning. Mi vialte hi thaw bantuk menmen an si. A thi khomi minung hi zeihmanh an man lo. Cuai thlainak cungah chia hna u law zeihmanh an tlai lai lo. Hang ka zul u, thawnak man in an zaang deuh. Hlan lio tein American zong an si ko. England zong an si. Australia Khrihfa an rak ṭhat lio zong an si. Kanmah Laimi zong kan si. Zeitindah kan ruah? Kan thih tikah vancungmi an ra la le kan ṭhatnak le kan chiatnak kha cuai in an thlai la kan ti cu hi cuai thlainak cu kan theih ko kha Cuai an thlai la. Hika lei ah kan ṭhatnak, hika lei ah kan chiatnak, hika lei ah kan ṭhatnak, good deeds, bad deeds, vancungmi nih an dah la le cuai thlainak ah an van thlai la le kan ṭhatnak a rih deuh le van ah kan kai la, kan sualnak kan chiatnak a rih deuh len hell ah kan tla la tiah dawh kan rak ruah cu. Atu zong a cheu cu nan ruah la cu. Cuticun Bible nih a kan cawnpiak bal lo. Minung cu cuai thlai kan i timh si ahcun Pathian bia nih zeiti cuai thlainak cungah thlai hna u hang ka zul u thawnak man in an zaang deuh zeihmanh kan si lo cu. Thil ṭha kan tuahmi hi na pianthar lo ahcun good deeds kan tuahmi hi Hebrew cakuat nih zeiti dead works a ti cu a thimi rian a ti. Nan thinlung lah seh. Thlarau tel loin Khrih tel loin thil ṭha kan tuahmi cu dead works thil thi si a thimi rian si zeihmanh a miakmi um lo. Cucaah cuai thlainak bantukin thlai ding khan maw vancung kai le hell kal hi ruat lai si. A rengreng lo pek ah Pathian nih kan ṭhatnak le kan sualnak cuai thlai selaw ahodah van ah kai la? Van kai ding kan um lo. Ṭhatnak panga kan tuah cun chiatnak 50 kan tuah. Ha um an mi ṭha kan um lo. Khati bantukin kan ruah sual caah tam tuk kan tlau cu. Cu ruangah hlanlio kan pa Pu Biak Nawl, Reverend Lairam Hu, atu i Saṭhial Uk te hna, hlaphuah thiamthiam, ṭhanei fai te hna an um hlan ah hin Falam peng ah, Matupi peng ah, Halkha peng ah, Thantlang peng rak um rih lo. Hlaphuah thiam bik cu Bawi Tei si, Ciong Sada. Sa Bawi Tei nih hla rak phuah cu Pu Ko Ko Lian Bawi hna nih cun cu hla zong cu nai pum pah cun na theih men la. Nan cha chairman pa zong a upa pah le cu hla cu theih bal men la. Sa Bawi te nih zeitin dah hla rak phuah? A ruah ning te cun pastor te cawnpiaknak, Khrihfa pa cawnpiaknak ai lak ai lak le a phuah ve mi si ko cu. Amah nawl i a phuah mi si lo. Kan zumh ning kha rak phuah. Kan thih tikah kan sualnak kha cuai ah kan ṭhatnak kha an thlai la le kan sualnak nih a lerh le hell ah kan ṭhatnak nih a lerh le van ah ti phun a ruah caah sa bawi te nih hla rak phuah cu. Sualnak cuai an thlai i kan sung ah cun kan thlarau arbong an vai te lai ai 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 a ti cu. Hla an rak remh cu na thei bal ma chairman pa? Na thei bal lo ti. Puko bawi te na thei bal maw? A theih la nih cu. An rak remh te. Sualnak sualnak cuai an thla i hla cu kan nih lio ah cun hla hi Moody ning te an rak sa lem lo cu an salar cu phuk farfung hin guitar zong um lo khuang zong an tum lo farfung hin cauk han tuk cu sualnak cuai an thlai i kan sung ah cun kan thlarau ar bong an vai te lai ai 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 ka ti mai kan an sa lo an salar cu a sualnak cuai ana thlai i kan a sung ah cun an ti cu ai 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 thu nih ai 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 a bet nih ai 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 an hei ti le an thiam tu kan hei ti cu tlang khawkhawm ah an rak remh le pakhatnak an hei lak chap pei cu a mawh lo ka pa kha ka sawi lo Falam ah Dr. Chan Chan Tin Lian te inn ah inn kha din an ra le phung ka chim cu kong cu ka chim Falam zong nan i palh Baptist ko nih kan i palh Methodist zong nan i palh ka kut an van ka tlaih lul bal le dong lei ah pakhat nu nih a van ka banh le saza pa na kut kan tlai ve lai a ti a van ka tlaih ve aw sa bawi te ai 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 ti hla phuahtu kha aw kan pa a si a ti elo bia ka chelh cang la hi ka hla kho ka sen van tim asinain aw nan pa kha a thih lai te ah a piang thar le khap co bu ten hnangam ten a thi bawipa min thangṭhat si ko seh kan pa nih a rak ka ruah palh lio ahcun sualnak suai an thlai i kan sungh ahcun zeiti kan thlarau ar bang an vai te la. Ai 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 a ti nain a fapa Lal Lian Thang hna cu evangelist thlarau tlau tlaitu rak si. A pa zong a hrin ṭhan. Bible ca nih zeiti minung ho paoh cuai thlainak ah thlai hna u. Thawhnak man in an zaang deuh a ti. Cucu pei kan si cu. Pathian nih a kan hmuh ning kha si. Cucaah ai phorhlaw ding kan um lo. Ka ṭha ai ti ngam ding kan um lo. Ka ding ai ti ngam ding kan um lo. Ha. Cun Isaiah ah kan van i ṭhial la. Pathian nih zeitindah kan hmuh? Isaiah 64 a hme paruk. Ka rel hmanh la. Aw, a ṭhat tuk ruangah nan dihlak tein nan ka zulh la. Hang ka rel cio ko hna si zaangfahnak tein ka hnun ka zul ko. Kan dihlak in misual kan si. Kan thil tuahmi ṭha bik kan timi hna hmanh hi puan fihnung an si. Kan sualnak ruangah cun hnahchawl thli nih a choihmi bantuk khi kan si. Nan lungfiang ko lo maw? Zei a ti? Hi Isaiah bak nih fiang tuk a hngalh cu. Pathian rian sau tuk a ṭuan cang le fiang tuk a hngalh. Thiang Thlarau nih a chimh. Hi zeitindah ti ti a ṭhat ning cu hi kan dihlak in misual kan si a ti ko. Hohmanh sual lo kan um lo a ti. Cu misual kan si ruangah a ti cu kan thil tuah bik ṭha bik kan thil tuahmi ṭha bik kan timi hmanh khi fihnungmi puanchia bantuk a si a ti. Mirang holh ahcun hitin a si all our righteousness is like filthy rag a ti cu. Cu tin kan leh dah a ṭha deuh. Kan dinfelnak a dihlak te hi fihnungmi puanchia bantuk an si. Nan thei ko lo maw? Khatin kan tuah Pathian nih minung he kan hmuh cu. Thiang Thlarau tel loin nangmah nih he tiah ka ding tuk ka fel tuk tiah thil ṭha na tuahmi vialte a dihlak te fonh khi Pathian nih vancung na van zoh le fihnungmi puanchia ti ko. Vancung ah fihnungmi puanchia um la maw? Um lai lo. Cucaah na dinnak vancung ah kaipi ding tlak pakhat hmanh a um lo. Fih pei a nun cu. Fihnungmi puanchia pei si cu. Zeitindah nangmah nawl hna vancung kai nan i timh hna i khuaruahhar pei si cu. Ka dua le nanmah hrin ṭhan lo hna i van kan kai la nan ti nan thin nan duh le hung seh. A umnak hmanh nan thei ṭung lo. A seng le bang Kawlram sawh tiah Kawlram hmanh nan thei lo i umnak zawn. Sa na thin hung la aw. Mit len zong i inn a tlau tawn mi nih. Kan nu hna hi vanlawng chungah zumput peitu le tu tlau cu. Vancung cu arfi cung lei tuk i a ummi tah cawk lo meng tam tuk i a ummi vancung hi vawlei in nisuah lei maw um nitlak lei ah maw thlang lei ah maw chak lei ah nan thei ṭung lo nan hrin ṭhan na lo i Jesuh tel lo i vancung ka kai ve la nan ti ai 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 Nio zawk khua hmanh a tlau ding lawng te. A zeitin dah vancung hna nan mah nawl te hna kan kai ve la ai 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 ningzak in. Jesuh nih zeiti lam le biatak le nunnak ka si. Keimah lo cun ahohmanh pa sin an phan lai lo. Vancung kainak hi kan vanlawng kan khamhnak hi Jesuh a si. Khrih lo in vancung kai khawh a si lo. Jesuh ngei lo in vancung kai khawh a si lo. Jesuh a ngei lomi kan dinfelnak tham cu Pathian nih zeiti fihnungmi puanchia a ti. A Hebrew ning leh le bang ahcun nu tangdan a ti ko te. Nu nih thlakhat voikhat an caan a chuah tik i a tang i an i denhmi puanchia khi pei chim duhmi si cu. Hebrew mi nih khi bantuk nu tangdan cu an hlonh zazok an le hlonh manh lo si le vamkar le tungkar an tinh. Tuang hmanh an chia duh lo. Kan dinfelnak hi Pathian nih cutin a hmuh cu. Cu tan zaangfahnak ten Thiang Thlarau nih kan cawnpiak seh tu zan ah hin. Zeihmanh minung hi kan rak si lo. Sual ruangah, sual ruangah. Cucu kan si. Kha. Cun kan van peh ta rih la. Pahnih pathum te rianrang nawn tein kan van zoh rih la. Jeremiah 13 nih hin minung tampi kan lung a kan pemter. Ka chimh hna tik zong tampi hihin aw an a timi an um. Van ngai rih hmanh u. Jeremiah 13 a hme 23 Ethiopia mi nih a cuar kha ai thlen khawh maw? Cakei nih tah a ṭial kha ai thlen khawh maw? I thleng kho hna sehlaw cu nannih ṭhat lonak dah ti lo. Zeidang tuah a thiam lomi zong nih hin ṭhatnak kha nan tuah ve hnga. Ruat u. Ethiopia mi timi cu nan theih ko. Minak he an si. Hem cithlah pawl. Noah nih hem kha chiat a serh le Kus ci pawl an si minak he. An cuar an i thleng kho lo. Vei aw. Minak hi minak pa hin kan i kum bal cu Philippines siang kai lio ah Kana mi a si. Kana mi a si. Mirang holh le bang cu mirang tluk le thiam. Kan i kom. Anah tuk anah tuk ning hi ka khuruah bak har. A hmanthlak ka van i tlunpi le Halkha ah kha album cun van kal cuahmah ka fanu Zeni a cheu nih a min nan theih tawn la hla hna rak sami kha anih cu miral chia si cu cu pa hmanthlak zawn cu a kau ngel le a lau tuk le a ṭih hi a hmanthlak bak dawh a ṭih cu a lei ai chak cu a nak tuk mi hmul a lau cu Zeni le ka fanu lawng si lo kan sianginn hi zinglei nazi 5 paoh ah cun chapel an on le 5 in 7 tiang thla kan cam kan cam zungzal. Veikhat cu pali thlacam a huam tukmi si 5 hlan ah biakinn chung a lut cia he thla cam le luhnak lei khi a zoh a kai an thla cam nu pawl an lut le an zam cu zei ruangah anak tuk le a mui khan hmu lo a lei an hmuh le an ṭih tuk le an zam cu minak hi cu dawh an si aw cu minak nih cun a cuar ai thlen khawh maw ai thleng kho la maw ka fale ai thleng kho la maw thleng kho hlah nanmah lak zongah minak tete nan um hi kan sawh hna la lo hi hnu zongah ka ngo te la tiah nan beisei hlah seh nan zeihmanh poi hlah seh na hna hi ṭha tuk ko duh nung tuk ko nain ka ngo te la ti ma van i zumh lai ci kan khua pa nih ngo a duh tuk le ra na duh tuk le a hlah si kum khat chung ai thu bu sik lak zong ai thu January thla halka cu kik tuk cu ka u i thu ti duh hlah na ngo hlei lo ka ti la thin hung cu zat thio mi hal te hol hlah tunai Christmas ni kan khua ka tlun ah hei ti cu van chum nu nih a ka zoh le e Halkha na um hnu cu khuapi nah in na nak a ka ti hei ti cu khuapi nah cu a um maw chung i a um maw khuapi nah zong um lo khuate nah zong um lo nah cu nah si ko minak nih zeitik hmanh ah an var kho ti lo kei te a ṭial ai thleng kho ti lo minung zong hi aw kan chung i thiang thlarau tel lo cun kan ṭha kho lo Pathian hnatlakmi Pathian cohlanmi ṭhatnak kan tuah kho lo zeihmanh kan si lo ṭhatnak a tuah kho lomi ka si ti i hngal u law nangmah zuam in zuam lengmang duh hlah Jesuh tu pan zok ko u Jesuh tu pan zok ko u ṭhatnak kan tuah kho lo Pathian nih cuti na kan hmuh cang a cu bu he ti ṭhatnak nan vai zuam hna cu nan tuah kho pek la lo tuah kho zong kan si lo khan a dang pakhat te ka van kau rih la le hi ka lei kap cu kan mak la Pathian nih a kan hmuh ning cu Ezekiel 22 a me hlei riat hi keimah lawng ka rel hmanh la van ngai ta hmanh u mipa Israel mi vialte cu ka caah ngun thiang lo an si ti ta le ngun thiang lo tiin hlan lio Mizo ca le Mirang ca cun Israel mi hi kei ka caah cun ek an si ek ek chia mei in nih Mirang kan nu he hin kan pian thar lai te kan i pum tawn Veikhat cu mitcaw pa thlantlang ah a ra le Zalian pa te inn ah khan Hnok li in te ah kan i pu. Kan nu he kan kal ve. Ka fa nun lian a ngakchiat lio te si. Kan i pom kan kal. Mitcaw pa nih phung a kan chimh. Bia a kan hal. Khan ih khan dawh fiang tuk in ka lung a ka fianter cu. A van i lak le vuan thok ek maw ek a si deuh pia ta ek a ti. A zei thla ek a si deuh? Vuan thok ek maw ek a si deuh pia ta ek. Nan holh lo. Cu zan zong kei zong ka holh lo. A dang nih ai bang ai bang ko an ti. A van nolh rih. Mirum pa ek maw ek si lo. Mirum nu ek maw ek a si deuh. Lothlo pa ek a ti cu. Ai khat ko an ti. A van ziah mi cu bia cu kan hal ka ti le ka lung a pem lo. Ai lak le anih cu mitcaw si tikah Ezekiel 22 ti zong kha chim lo. A rel cu rel nain ai chingchiah. Mizo Bible ca ah Ezekiel 22 ah Israel Pathian a bia ko mi kha Pathian bak nih ekchia a ti hna. Thlantlang khuachung i zuding, phekap, lantaye, misual, ai pum bal lomi hna hi chungtlik ek bantuk an si. Nanmah Khrihfa upa, nu upa, mino hruaitu, Sunday school cawnpiaktu pawl hi ek tung taduo, ek tung taduo cu nan thei maw ka fale? Anih nih cun ek tung taduo ti hmanh ti lo, pura ek a ti cu. Hi pura ek a ti cu. Nan ek hi bantuk um caan um ko lo maw? Khikhi nan si. Nain ek cu ek inn ah ek tung taduo pura ek le chungtlik ek zong an i tong ko. Nannih zong nan pian thar lo paoh ahcun ek nan si caah hell ah nan i tong te la. Kha kan ka chung a cawl cu aw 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 si e ek dah mu kan rak si re. Kha nih khan pe ka lung ka thawhter tuk cu. A tawinak kan ka van chim la. A chim a chim le ek kan si zong hmanh ah Paul nih Korin cakuat ah mi zei paoh Khrih chung i a um ahcun ser tharmi a si a ti le tuzan caan ah thlarau ah a thimi si ko hmanh u ek bantuk si ko hmanh u khamhtu Jesuh cu panh ko an dawtu Jesuh cu panh ko u mithar ah an ser hna la a ti pumpeknak ah auh ka duh tuk ka chunglei nih i pe i pe a ka ti ka thluak lulei nih ai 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 nang cu bawi na si anih cu mitcaw si a ti cu nang cu nai pek zong le tuzan bantuk ah pe hlah rengkun ah miu chit sinah i pe te hi te lei nih ti cu hi te lei nih tho ko a ti cu kan nu ka hal hnem tawi pumpek na duh ma ka duh hampu lian lian keimah nih ka pom lak ti kan nu ai pe ka rel hna minung 18 an i pumpe Zalian pa ai tel kai cu cia mi ralcin ai tel sizung cazi pa an piang thar thai u hnok li le bang cu Presbyterian hna district pastor tiang a tuan ka fale ka nau le hna na hin ṭhan lo ahcun Pathian ca hin aw ek bantuk dawh kan si ko cu tholung bantuk dawh kan si ko cu cangcel bantuk dawh kan si ko cu chairman pa ek pungsan hi pa zeizat thla um Ek pungsan pe zeizat thla um? A tampi e, a tampi lo. A tlangpi cun mu pura ek, ek tung taduau, a dingmi ek, a felmi ek, cun zuzu ek. A van chang kawli lung bantuk mehe ek bantuk tete hi lai lei kan um lio ah cun a donghnak chungtlik ek phun li um i pakhatnak pahnihnak, pathumnak, palinak. Pakhatnak cu Pathian ka bia, ka ding, ka fel tiah ai ruatmi, tipil ka ing, thawhlawm ka pe, member ka si, Khrihfa pa kum riat ka cuan, hei ti bantuk. Hihi cu zuzu ek member sawsawh. Pumh i ai pum pahmi huam le pum duh le pum le pum lo. Hi pawl hi zei bantuk khan si? Zeitik hmanh ah minung kan ek hi tin i chuak zungzal lo. Kum khat vei khat hrawng tin um tawn cu. Kum khat vei khat Christmas le kum thar le nungak hlasak thiam an hon tik i biakinn i ai pummi pawl hi nan si cu. Kum khat ah vei li hna pumh hmangmi, vei khat hna hi pawl hi cu biakinn zong a panh lomi, chungtlik ek bantuk, zu lawng a rimi, phekah hmangmi, puai rumro a duhmi, pa sin sual le nu sin sual zong a zeihmanh a poi lomi, chungtlik ek bantuk. Asiate ek pungsan pali um ai tiah ek inn pali kan nei ma? Nei hlah. Ek khur ah an vai tung viar. A ngaingai ahcun aw camping kan tuah tik crusade kan tuah tikah mah hna pawl hi an pianthar a har tuk. Hi pawl hi a van chang an si. Hi pawl hi citluk pin an har lo. Hi bantuk ek cu hmun phiai phi ah an ril liah mah lo chim an ngai ngai cu a kilkawi an ol te a thenh an ol te. Hi pawl hi cu an har ruam lo. Ti va toih hmanh u zur an ti le a fenh hna lan thiang ko. Hi pawl ṭuang i biatak te tlami le bang cu ol te an thian khawh si lo te biatak te puan chia i lo hi ti ti lo cang a ton lo le pei cu ca tu zan tan zong nan nih Khrihfabu sin zong ah hi zan thum bak sual kong kan chim hi zei bantuk na si zong ka ṭha nai ti zong ah hi ek kan si minung cu Ek cu nan fih dih ko lo maw? Zeitindah ek cu vancung ah kan chiah khawh la? Nan Khrihfabu Christmas puai nan tuah hin caw cuai 50 bel lianpi in chuang law hi vok cawsa cuai 50 bak chuang u. Thaw takin au tha nan bulak rawl chuan thiam bik Isaac nu Cherry pa e hei chuang seh nan hmuh hnga te ah mu nan bu chung au thla ai dawh cem sa ai dawh cem nan nu thin hung la lo van chim ko a kan nu oh asi ka chung na thin hung la mu cuai 50 lak baka chung i ek hi cuai si loin ṭikal panga ṭikal panga te khi van cawh si lo ngapi kan peih phun khin nan ei duh la maw nan ei duh la maw zei ruangah ek pei a chungah um cu cutin pei ek cu kan fih cu cuai 50 cu a ṭikal cun hi ṭikal thong nga dawh si cu cu lak i chung i ek ṭikal panga te ai tel ruang i kan ei duh la lo ti cu a pam tuk lo maw ei awk bak ṭha lo nan lung fiang seh minung hi mu kanmah le kanmah kan i duh tuk duh ka nung tuk kan ti nain Bawipa hmai ah sual i pawi sual i hrinmi minung cu Bawipa hmai ah ek bantuk kan si ek bantuk kan si cucaah dawh hrin ṭhan lo cu vancung kainak a ngah lo cu cu ruangah pe na ka mu ek bantuk ek tung tu bantuk i a dingmi Nikodemu hmanh Jesuh nih na hrin ṭhan lo ahcun vancung pennak chungah na lut kho la lo a tinak a si cu zeihmanh kan rak si lo te tuzan ah kan lungfiang ko seh cun a dongh lei te ah ka van chim dih ka van chim duhmi zei si ti cun hiti si ruangah minung nih kanmah tein khamhnak zeihmanh kan i tuah khawhmi rak um lo kan ṭuan kho lo kan tuah kho lo Pathian nih thil ṭha bik kan tuahmi zong a lehkhan lo cu ruangah Bawipa nih a kan dawt tuk le hi tluk in fihnung ṭeifiak ek bantuk kan si nain Bawipa nih khamhnak hi man lo tein a kan tuahpiak a min thangṭhat si ko seh Zeicah dah khamhnak tuahpiak hi kan herh? Khamhnak cu Pathian hrimhrim nih a kan tuahpiakmi a si. Bible ca kan zoh tik zongah fiang tein Bible cahlun zongah a tawinak in ka chim manh la. Khamhnak cu Pathian tuahpiakmi a si. Salm 3 a hme 8, Jonah a ngan 2 a hme 9, Efesa a ngan 2 a hme 8. Khamhnak cu Bawipa ta a si. Bawipa tuahpiakmi a si. Adam le Eve Eden dum in a dawi cang hna nain vancung kaiter a duh rih hna caah zeidah tuahpiak hna? Sa a thahpiak hna. Angki a tuahpiak hna. Cucaah thing hna i an i tuahmi angki sa a thah le savun in hnipuan a serpiak hna le a aih hna. Eden dum i ka dawi hna hmanh ah an thih tikah an thlarau cu vancung ah kai te seh ti le Adam le Eve zong Pathian nih khamhnak a tuahpiak hna. Genesis a ngan 3 a hme 21 rel hmanh u. Cun Bawipa nih sa kha thah le Adam le Eve caah hnipuan a serpiak hna i a aih hna. Adam le Eve nih sa anmah nih an thawhmi si lo. Pathian sermi saṭil a si. A thah zong an bawm lo. A vun hawh zong an bawm lo. Mu. Angki ser zong an bawm lo. Cun a zorh hna pek lo. Man lo bakin freely, man lo bakin a pek hna le an i aih. Tuchun caan ah nannih kannih zong ek bantuk si hmanh a si, fihnungmi si hmanh a si, tholung bantuk si hmanh a si, cangcel bantuk si hmanh a si, Bawipa nih mu khamhnak ka tuahpiak hna la le keimah thiannak ka fapa thiannak tu angki ka aih hna la tiah an sawm hna. A min thangṭhat si ko seh. Khamhnak in Pathian tuahpiakmi si. Jonah nih zeiti khamhnak cu Bawipa ta si a ti. Kan Lai holh a lehmi khi cu teinak tiin a leh. A Mirang holh taktak ah si lo, salvation is of the Lord a ti. Jonah kha van tuak ta hmanh u. Pathian nih rian a fial la duh lo. A zaam khoi ah Tarsis ah Pathian nih a dawi. Tinbo ah thlichia hranter rili cungah an lawng leh ai tim. An ṭih tuk, an ṭih tuk, heh thla an cam. Minung cu harnak kan tuah tikah au kan hmang, thlacam kan hmang. Jonah cu ai hngilh. Captain pa nih va ṭhang, tho! Hawi kan thi la maw kan nung la ti nang na vai hngilh. Tho! Ti a tho. Kha tikah hi hi tluk i harnak kan ton hi minung pakhat ruangah a si la. Kha lio kha ca pakhat ka relmi ah thlichia hran tik a si lo an ti. Kha kha caan kha lungwah thlichia hrang bal lo ti si. Hi thlichia hran caan a si lomi ah thlichia hran hi aho dek a sual ti le camcawh fung an zuh. Aho nih dah a zuh? Jonah cungah tlung. Jonah hi Pathian nih ai theihnak ah keimah ka si lo a ti bak lo. Kan tam tuk keimah sual lawng si la lo. Zu kri i si a ti lo kha. Bia an hal. Mi zei thlan a si? Hebrew mi. Zei Pathian thlan a biak? Van Pathian ka bia. An ṭih Hebrew mi ka si a ti bak khan. E Yahweh a bia. Israel Yahweh Pathian cu dantat a hmang ti an theih. A ṭhawng tuk ti an theih. Zei Pathian hmanh nih an tluk lo ti an theih. Tinbawta pawl nih khan Simen pawl nih khan an theih. Zeitindah kan in tuah la an ti. Jonah a ṭhat ning cu ka hlonh u a ti bak kha. Ka hlonh u law thlichia le tilet a dai la an ngamh lo. An i zuam. An thil rili an hlonh. A dai hlei ti lo. Cu tikah zeiti awk an thei lo le. Maw Yahweh hi pa ruangah phu kan hlam hlah an ti le Jonah cu an hlonh. Jonah cu an hlonh. Pathian nih a timh le ngapi uai la nga nih a rak lem. Uai la nga si ko la. Uai la nga cu mu an ngan tuk le pe 50 le pe 2 hna dawh an sau cu. An chung hi a ngan tuk le uai la nga cu. Uai la nga a pawpi cu lai lei nuhmui inn hna kan dawh a ngan deuh cu. Cu chungah cun a va um, a thi lo. Ni thum le zan thum. Jonah a lung a pem, e, atu tiang ka thi lo. Bawipa nawl ka ngai lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu zaangfah hmangmi Pathian a si. Khamhtu Pathian a si. Kan au ah a kan leh tawn ko ti kha a lung a vang pem le Jonah a ngan pahnih ah thla a cam ruang ma. A donghnak ah a van timi cu siasal a biami hna nih cun an biakam an let. Kei cu ka tuah la ka timi ka tuah ko la a van ti le khamhnak cu Bawipa ta a si tiah a van phuan. Bawipa min a au. Kha tikah Pathian nih ngapi kha a ming a pek. Jonah kha amah tein khamh a tim selaw ai khamh kho la maw ka let ta u. A luat kho la maw? Luat kho la. Namte i ken selaw ngapi paw a zei cawk la lo a lian tu. A kaan seh ka bauh ti selaw a zeiti hmanh ti khawh ding um lo. Van ṭhat ah ngapi paw hmanh ka nam tiin zeihmanh selaw rili ah a tla la le thi ṭhiam ko la. Jonah amah tein zeiti hmanh in ai khamh kho lo. Sihmanhseh e Yahweh Pathian cu khamhnak tuahpiaktu Pathian pe si ka ti a hngalh tikah Yahweh Pathian a van auh le Pathian bak nih ngapi kha nawl a pe. Minung vawleicung minung vialte nih ngapi kha nawl pe hna selaw a thei la lo. Sertu Pathian lawng nih nga le thlitu le rili te pawl zong nawl a pek khawh. A min thangṭhat si ko seh. Ngapi va kal le titlang ah a luang. Jonah nai miak tuk. Titlang phatnak ah pe hradan ah kan luak la. A tangmi te cu nangmah tein tan, nangmah tein i leu a ti maw? Ti hlah. Titlang bak ah a luak. Khamhnak cu kha ka si. Kanmah tuahmi ai tel lo. Cucaah cun tuzan caan ah nan lawi tikah nan tha chia hlah seh. E, khamhnak cu Pathian tuahpiakmi dah a si e. A va sunglawi tak ve. Ti kha tu caan ah philh ciat lai ci. Kan sual maw? Sual. Fih kan nung maw? Nung. Ek bantuk, tholung bantuk, cangcel bantuk kan si. Kan thil tuahmi ṭha bik hmanh puan chia tlek ah tahchunhmi kan si. Sihmanhseh kha nung kha Pathian nih amah mui lo i a kan ser tikah tlau a kan siang lo. Cucaah khamhnak hi a kan tuahpiak. Cucu thaizan, kipzan lei cun kan cawng la. Ha, tuzan ah kan theih dingmi tenh ka van duhmi cu zei ruang ah dah Pathian nih khamhnak cu a kan tuahpiak? Zei ruang dah Pathian nih khamhnak cu a kan tuahpiak? Ha, cucu van zoh ta sih. Pathian nih khamhnak a kan tuahpiaknak a ruang hi paruk a um. Le pakhatnak zei ruang dah khamhnak cu a kan tuahpiak tiah cun ahohmanh nih nawlbia kan zul kho lo. Ahohmanh nih nawlbia a zul kho vawlei cung an um lo. Cu ruangah khamhnak a kan tuahpiaknak pakhatnak cu minung lei kap in ka chim lam pakhatnak minung lei kap in pathum Pathian lei kap in pathum hohmanh nih nawlbia a zul khomi kan um lo. Jesuh bak nih Judah mi hna kha Moses nih nawlbia an pek hna a si lo mei sihmanhsehlaw ahohmanh nih nan zul kho lo kha a ti. Nawlbia cu Abraham zong nih a zul kho lo lih a chim. Moses nawlbia petu pa hmanh nih a zul kho lo lai a nawng. Ka lung ah ka tong tukmi David a timi siangpahrang zong nih nawlbia a zul kho lo. Mi nupi a sualpi, a va a thihter. Fimnak tling lak a pekmi Solomon hmanh nih a zul kho lo. Ramdang nupi a ṭhit hna. Ramdang nupi le caah khan mu biaknak hna tuahpiak hna. Bible cathar kan zoh tikah van to le vawlei to pek a simi Peter zong nih nawlbia a zul kho lo. Jesuh a hlawt. Lih a chim. Ahohmanh nih nawlbia zul kho an um lo. Johan zong nih a ti ko kha. Kan dihlak tein kan sual a ti ko kha. Ka sual lo timi nih cun Pathian lih an puh a ti. Sual ti cu nawl buar a si kan ti kha. Tuah hngami tuah lo a si kan ti kha. Cucaah cun nawlbia cu ahohmanh nih a zul khomi kan um lo. Nawlbia cu zulh khawh a si lo zia i fian hi a biapi taktak mi si. Kalati chung kan van rel ta hmanh lah nawlbia zulh lai tim ahcun hitin in hin tuah a hau tiah Paul nih cakuat a ṭialmi ah a kan chimh. Cucu ka van rel ta hmanh lah. Galati a ngan pathum a hme pahra hang ka zul u. Nawlbia zulh ai bochanmi cu chiatserhnak tangah an um. Zeicahtiah Cathiang nih Nawlbia cauk chungah ai ṭialmi a dihlak in a zul zungzal lomi cu Pathian nih chiat a serh hna a ti. A har tuk. Nawlbia cu mu ka fale ka nau le hna zulh lai timh bak ahcun a dihlak tein zaruk 13 ningin na zulh la. Na zulh hmanh ah na chuahka in na thih ni tiang na zulh la. A ngah maw? Ngah hlah. Ho hmanh nih kan zul kho lo. A taktak ah mi nikhat chung hmanh ah hin nawlbia kan buar. Chan chung tu chim hlah u. Cucaah nawlbia zulh cun aho hmanh nih thiam a co bak in an co bal lo. Khamhnak zong an hmu kho bal lo. A har tuk. Minung tuah khawhmi rak si lo. Zei ruang dah kan tuah khawh lomi nawlbia cu Pathian nih a kan pek ne a ruang um cu. Ziah kan pek? Pakhatnak nawlbia a kan peknak a san cu pahnih lawng in ka chim la. Pakhatnak Pathian thiannak kong a kan chimh nawlbia nih. Pahnihnak nawlbia cu minung kan sualnak hngalhtertu ah Pathian nih a kan pek. Cucaah zeidang tampi cu ka van lanhtak la le Jeim a kan pahnih a hme pahra hin nawlbia cu pakhat te kan buar zongah a dihlak tein ai rawk dih a ti cu. Jeim nih cun zeitin dah ti ti cun van ka zul ta ko hmanh u a tawi te ko hi. Nawlbia chung bia pakhat A buarmi cu nawlbia a dihlak in a buar a si ko. Cami puai bantuk a si lo. Cami puai ahcun zakhat ah zakhat ah pakhat na palh zongah 90 kua se le na thiam tuk. Distinction in awng kan in ti la. Nawlbia cu si lo. Nawlbia zaruk 13 ah asilole nawlbia pahra chungah pakhat te na buar le a dihlak tein ai rawk dih. Nan lungfiang ko lo ma? A dihlak tein ai rawk dih cu za ah za thih hlan lo zulh peng a hau cu. Pakhat te na hei sual na hei buar sual le a dihlak tein ai rawk dih. Zei he dah ai bang? Tiah cun hleihrawn he ai bang. Hika hin hika hika hi tiva tlang, hika hi tiva, hi hika hi tiva tlang kha a cungah hlei a phah. Hlei. Hlei cungah kal law hlei hi kiak selaw hmun khat ka in na tla la maw? Na tla la maw? Hmun tampi kiah herh lo. Hmun khat ka te a kiah ahcun ti ah na tla la. Na van chiat le na thi la. Hlei hrawn i hmun khat ka te a kiah le ti ah na tla kho. Nawlbia cu cu bantuk a si. Kum 70 hei nung law van ṭhat ah khan a si kho lomi ka chim la. Kum 70 hei nung nawlbia kha zul peng law kum 60 le kum kua mu ni 300 le kum 70 tlinnak ah ni 300 le ni 60 le ni li tiang na zulh nain ninga a vang tlin hlan deuh vak ai kum 70 na tlin lai te ah mi na pamh sual ahcun hell ah na tla la. A mak tuk. Pakhat buar le a dihlak tein ai rawk dih. Kha bak a si. A si cu minung ca nawlbia cu zeidah san a tlai? Nawlbia san a tlaihnak um. Kan damlonak, kan sualnak a kan phuangtu a si. Roma kan pathum a hme pakul 21 kan rel la le zaangfahnak te kha van ka zul ta dih u tiah kan nawl hna. Kha a Hleikuanak chung cu keimah lawng nih ka rel la, pakul lawng nan ka zulh la. Nawlbia chung bia cu nawlbia tang i a ummi hna caah khan a si ti kha kan hngalh. Cutiin a sinak cu mi nih silhnalh khawhnak zeihmanh an ngeih khawhnak hnga lo le vawlei cu a ningpi in Pathian biaceihnak hmai i a dir ding a si kha a langhnak hnga caah a si. Hang ka zul cang u. Nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha a si ko. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nawlbia hi a ṭhatnak a um. Zei a ṭhat kan zul kho lo nain kan zulh khawh lo tikah kan sualnak a kan hngalhter. Kan sual kan van i hngalh cun Jesuh kan panh duh tawn. Kan sualnak a kan hngalhter nawlbia nih. Zei he dah ai bang? X-ray he ai bang nawlbia cu. X-ray nih cun minung kan zawtnak a phuan. A kan hmuhsak. Nain X-ray nih kan zawtnak a damh maw? A damh maw? Damh hlah. Zawtnak phuangtu lawng a si. Kei hi thongkhat le zakua le 70 kum ruk in pafah zawtnak a neimi ka si. Bawipa a ṭhat tuk caah atu tiang ka pafah nih a ka dawn lo. Phung ka chim kho peng. Pastor rian zong ka ṭuan. Evangelist rian zong ka ṭuan. Ram mui zong ah ka ṭuan. Ka pafa nih a ka dawn lo. Ka pafa hi X-ray zong vei khat kai zeih. Chanthar i sen hmanmi endoscope vei nga kai zeih. Malaysia zong ah kai zeih. A dihlak ka chim la lo. Malaysia i ka pawpi sibawipa nih endoscope a ka zeih lio le bang ahcun ka kar van ka lemhter le sibawi pali panga hrawng auh hna. Ihkhun ah an ka iter, an ka kulh. Ka cung bak ah computer an chiah. Ka papi a chunglei vialte a lang dih. Sibawipa nih computer kha zoh a ti, ka zoh. Khikhi na chunglei papi a si khi. Zoh hmanh a ti le ka chunglei papi kai hmu. Khi ka i a sen tete khi acid nih a eimi si. Khi ka a senpi nih a nak deuhmi khi acid nih fak tuk in a ei. Erosion. Mirang holh in an ti. Na acid nih na pawpi a ei. Khi ka lei paoh khi na pawpi a phing. Endoscope nih cun ka zawtnak vialte a ka hmuhsak nain a ka damh maw? A ka damh maw? Damh hlah. Sidang tu a ka pek. Nawlbia nih ahohmanh a kan khamh lo. La a nawlbia a ṭhatnak um. Nawlbia nih cun Pathian nawl kan buar i thlarau ah kan dam lonak hi a kan phuan. Nan dam lo hi khamh dawh nan hau hi tiah kan sualnak a kan hngalhter. Amah belte nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh nih khamhnak an co lo. A taktak ti ahcun aw nawlbia hi zul kho selaw law Jesuh ra hnga lo. No one can keep the law except Jesus Christ. Jesuh Khrih chim lo ahohmanh nawlbia zul kho an um lo. Zia Jesuh nih a zul khawh. Anih cu Pathian Adam hlan i a ummi Adam zong a sertu Pathian Fapa tisa ai cangmi si. Cucaah nawlbia vialte a zulh khawh dih. A chungah sualnak um lo. Cu lo paoh cu Adam thawk in aho atu kan chan tiang aho hmanh nawlbia zul kho kan um lo. Nawlbia a buarmi lawngte kan si. Cun nawlbia kan buar tikah nawlbia nih a kan chimh cu na zaw Pathian hmai ah na dam lo. Pathian nih an thlop a hau. Nawlbia nih kan thlop kho lo. Biaknak nih an thlop kho lo. Ti si. A donghnak ah thei su. Kannih Khrihfa biaknak cu aw ai dang tuk. Vawleicung biaknak vialte le Khrihfa biaknak cu ai khat lo. Vawleicung biaknak dihlak biaknak dihlak cu tuah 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 du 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 ti lawng te si. Fel ti lawng te si. Biaknak dang paohpaoh cu minung nih Pathian an kawl. Kannih Khrihfa biaknak cu minung nih Pathian kan kawl lo. Amah Pathian tu nih vancung in vawlei cung a ra le a kan kawl. Hallelujah. Ai dang tu. Cu tikah a kan kawl tikah cun tuah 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 a kan fial lo. Vailamtahnak sungah it is finished. Ai lim cang. Khamhnak hi kan tuahpiak cang hna timi biaknak a si le done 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 the done religion tuahpiakmi biaknak a si. Biaknak dang paoh cu i zuamnak biaknak a si. Tuah u i zuam u timi biaknak a si. Khrihfa biaknak cu si lo. Pathian bak nih a tlaumi a van kan kawl le a kan kawl lawng hmanh si lo khamhnak a kan tuahpiak. Nawlbia kan zulh khawh lomi vialte zong cu amah nih a kan zulhpiak. A min thangṭhat si ko seh. Kha tuzan caah cun hi vial in za rih seh. Siacun tuzan caan ah a ra khomi nan dihlak zong kai lawm. Thaizing hi nan fale graduate ding an um le thaizan zong an um le a cheu cu an i pum la lo ti thawng ka theih. Nan mawh lo asinain an chungkhar hna nan va kal kha cu ahohmanh kan sawi hna lo. Na an ṭha tein ruat u. A taktak ahcun he tiah Khrihfabu nih thla nan cam. Kannih zong kan ra. Thawngṭha hi ka duh tik paoh ka ngaih khawh rua la ti hlah. Thlacamtu an um lio. Mi an i tel lio. Pathian nih a van kan fialmi hna kan ret lio te hna hi a sawhsawh caan ah rel lai si. nehsawh sual lai a si. Cucaah cun thaizan ah nan tlawm le nan tam kha cu biapi ah ka rel lo. Kan ser hna kan chim duh bia a si. Graduate kalmi zong kal ko u. Kal lo a ngahmi cu kal hlah u. Thawngṭha bia tu hong ngai u. An i hnu nan lawmh te hna la, an kut nan tlaih te hna la, laksawng nan pek te hna la. Vawlei cungah a biapi bik hi khamhnak tluk le thawngṭha tluk i a biapi mi um lo. Cu zei rel lo cu ṭihnung ngai. Sihmanhsehlaw Pathian nih na theihthiam ko. Kan fale graduate cu a hmumi an u le le an nu le an pa le hna cu kal lo awk ṭha lo. Kal ko u nain kal lo kho cu thlacam u, ra u, thawngṭha bia ngai u ti hi Jesuh Khrih min bakin tuzan caan a dongh lei ah kan sawm hna. Tuzan hi Pathian biathiang a theimi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.